Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sahabat-sahabat semua. Pada video kali ini kita berjumpa lagi, berbagi informasi dan pengalaman mengenai cara saya mengobati ayam yang engkrok-engkrok atau pilek. Untuk ayam yang engkrok-engkrok, kita kenali dulu apa penyebab dari engkrok-engkrok tersebut. Kita kenali ciri-cirinya. Biasanya kalau engkrok-engkrok ringan, ya ayam itu biasanya engkrok-engkrok tanpa disertai mata yang berbuih atau berair. Kalau yang sedang biasanya engkrok-engkrok disertai dengan mata yang berbuih, begitu. Kalau engkrok-engkrok yang parah biasanya engkrok-engkrok sembari bagian mata hidung ini bengkak, itu yang parah. Nah, pada video kali ini saya akan membagikan cara saya mengobati ayam yang engkrok-engkrok ringan, yang disebabkan biasanya karena cuaca yang dingin ataupun ayam itu kehujanan, terkena air hujan. Oke, bagaimana caranya dan apa rahasianya? Mari kita simak pada video berikut ini. Kemarin ayam ini engkrok-engkrok, dua dan temannya, yang satu masih di dalam. Ayam ini engkrok-engkrok, terus saya teliti kenapa kok engkrok-engkrok. Ternyata itu adalah gejala engkrok-engkrok ringan yang disebabkan karena cuaca yang dingin. Ayam ini kedinginan. Kemudian saya kasih obat alternatif. Apa obatnya? Oke, kita ambil dulu. Nah, ini adalah obat. Ini bawang putih dan bawang merah yang sudah saya bakar setengah matang. Kemudian bagaimana cara memberikannya? Kita geprek dulu gini, dan kita geprek jebret, nah, begini sampai hancur. Kemudian langkah selanjutnya kita bersihkan dulu. Oke. Kemudian tinggal kita lolokan pada si ayam. Nah, kemudian setelah dilolokan, sobat tunggu kira-kira 1 sampai 2 hari. Sobat kasih pagi dan sore hari, insya Allah engkrok-engkroknya akan sembuh. Dan jika sobat juga punya jeruk nipis atau lemon, sobat bisa memberikannya dengan cara seperti rebusan air ya. Jadi sobat rebus air dulu setengah hangat, terus sobat kasih jeruk nipis atau lemon, bisa sobat kasihkan pada minumnya untuk minum si ayam. Dan usahakan pagi sobat jemur di bawah terik matahari selama kurang lebih 2 jam sudah cukup. Terus untuk makanannya, sementara sobat berikan makanan yang kering dulu, jangan yang basah. Agar apa? Agar makanan kering itu bisa membantu mempercepat kesembuhan engkrok-engkrok si ayam. Oke, itu saja yang bisa saya bagikan kepada sobat mengenai informasi bagaimana cara mengobati ayam yang
ngorok atau ngkrok. Nah, ini alhamdulillah 2 hari sembuh, nggak sampai 2 hari. Oke, cukup sekian, terima kasih, sampai jumpa pada video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.